Mejuah-juah nande bapa turang ras senina, Syalom. I bas kesempaten enda, mari sipelajari Masmurta guna pesta pemasu-masun Gereja Basilik Lateran. Pesta enda siperingeti setiap tanggal 9 November. E maka mari dage radu ras sipelajari Masmurta enda, ibuat kami nada dasarna do sama dengan D. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna segal damena. Dibata kap penundalen dingen gegehta, lalap Ia sikap nampati kita i bas kesusahen. E maka la kita gentar, aminna pe doni mugur-ugur, janah deleng-deleng lesep ku teruh lawi. Lit kap lau mbelin si mereken keriahen man kuta Dibata, kuta ingan tading Dibata si meganjangna. I je kap Dibata ringan, e maka ndigan pe kuta e labo kerna, sabap iberekenNa penampat tupung pultak matawari. Tuhan si Mada Kuasa kap ras kita, Dibata nu Jakup kubun pertahanenta. Mari nehenlah perbahanen Tuhan, ibahanNa kesenggeten i doni. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna segal damena. Haleluya. Aleluya, aleluya. Ingan enda enggo Kupilih dingen Kupebadiaken jadi ingan ersembah man bangKu serasa lalap. Aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah-juah.